Aku sering tuh ketemu biawak paginya besar lagi. Jadi kita main apa nih? Anaknya. Jadinya kita mau nyium aroma bau. Di sini tuh bau. Ngapain ke sini? Main-main ini. Tanah-tanahan. Inilah baru. Jangan Takut. Nah, kita apa? Kami ada perjanjian, guys. Kalau kami sampai berapa? Followers 150 lah. balik lah yuk. Ayolah. Anak Dira nih. Opening. Apa? Opening. Hai guys, kembali lagi di channel As Official. Asira, Nadira, Sakinah. Jadi kali ini kami mau apa? Ambil jambu yuk. Tengok guys, panas enaknya makan jambu. Tengok tuh. Enggak ada enak-enaknya ya makan Wih, jambu. kan walau apa tuh hari panas kan enak Sore makan nanti kita jambu. mau foto latar langit ini tengok guys. Langitnya ada Ayo itu. guys, kita ambil di sana. Ada pesawat guys. Ada dua. Silang lagi orang itu. Aku udah nampak. Mas Boy ke Bali. Oke, tunggu sampai tempatnya guys baru. Oke, ini udah sampai. Udah ada lah jambunya, rambutan aja. Jadi kami tukar dengan rambutan aku ada rambutan. Coba tengok sini, rambutan sini ada. Mau Itu, ayolah Kak Sira. penjuluknya mana? Bentar ya, kami mau cari penjuluk dulu. Enggak usah nengok. Ini dah sih kan? Bagus. Jangan punya orang. Ayolah. Nah, kita dulu nengok jambu yang sini aja guys. Enggak ada. Ayo. Ini memang bukan musim jambu ya. Dari gagal nih kontennya nih. Enak mau panas kan ambil jambu. Jadi ini kita mau ngapain? Jadi kita ngambil apa nih? Ayolah kita main aja situ. Makanya ayo main rumput dayu aja. Ayo kita lihat sini aja. Jadi guys ngambil jambunya gara-gara hari ini Kayak bukan belum musim musim jambu. buahan, buahan gitu. Udah aneh, orang panas ya terus sampai berkeringat apa. Kuliah aku tuh bakar ya. Rasa-rasanya. Ini kita kayak keliling-keliling di tempat kami. Ya, comberan. Ini tidak. Aduh. Mohon rapat dong. Oh iya. Kameramen tidak bisa ini. Jadi kita mau kemana guys? Nah, ini paling ada nih, tapi tidak ada tempat makannya. Itu mau ambil apa yo? Nengok jembatan. Dak, Oh, ada panas nih. kau mau Oh, ke jembatan. jembatan. Kau mau jatuh ke bawah itu lagi ya? Sungainya. Ayo bisa. Tadi aku buang sampah ada biawak kecil. Aku sering tuh ketemu biawak paginya besar lagi. Jadi kita main apa nih? Anaknya ini. Jadinya kita mau nyium aroma bau. Di sini tuh bau. Ngapain ke sini? Main-main ini. Tanah-tanahan. Inilah baru ngabelan ini. Tidak mau. Kan nunggu apa tuh jambu tumbuh. Kak Sira. Jadi sebenarnya kita mau ngapain? Astagfirullah. Ini sudah Kak, kencing astagfirullah. tidak sih itu? Tidak, itu air. Nanti orang ini sudah orang yang kencing. Enggak usah lah main di sini. Entar tayo bekas orang apa-apa ini. Aduh. Jadi kita ngapain? Nah kita duduk dekat SMP. Ayolah. Ayolah guys. Kita dekat kami mau duduk di Merapat dong. Dari tadi tak kita. Iyo, tadi ada umum sange guys. Tidak mau lah ambil Dia jambu. nengok-nengok orang tuh. Susah nih kameramen. Ini macet ini. Ya, ini Dan lagi buahnya. dulu aku enggak sampai ini, guys. Sampai. Dulu cuman dia yang tidak nyampe, guys. Makanya dia ini. Sama FPO ini. Iya, ada bekas engklek. Engklek dulu. Ini juga nih, engklek tambah. Nah, Bukan, Deng. ada begini. Yo, kali. Ini guys, nostalgia bentar. Di sini tuh Kak Sira pernah nyangkut. 2 jam dia nyangkut di sini, guys. Let's go. Pada akhirnya pun aku ngambil sepeda terus Itu cantik banget. Kak Sira turun. Tengok sana. Bagus ya. Awannya yang itu bagus. Kita mau ini belah nyari belalang. Jadi aku berusaha membuka mata, tapi tidak berjam-jam seperti Kak Sira, tapi tidak bisa ya. Kak Sira sipit beda lagi. Kita nenek angin.
Suara Kayak kita nih aroma angin. belok, mata belok. Merasakan aroma angin. Aroma. angin. Aduh, ada Wow. banget angin ini. Bau keluar. Merapat. Nah, Oke, aduh. Nah, sini ada sejuknya, guys. Kita mau sharing-sharing di sini. Di sini tuh enak bisa ada kayak anjing. di situ. Sudah buang. Di situ itu waktu kami main layangan tuh kan ada ular. Guys, Terus percaya ya. layangan aku ditinggal, sendalnya Kak Asira yang di sebelah ini ditinggal juga. Makanya kami tuh panik mau balik ke sini tuh takutnya ada ular lagi. Guys, aku mau cerita guys. Percaya kalian ya. Nanti kalau sedikit ada suara kayak orang, kami bakal lari. Aduh, nggak tahu di situ banyak hantunya guys. Jangan Aku takut. Nah, kita kami ada perjanjian, guys. Kalau kami sampai berapa? Followers 150 lah. 100 Followers 200. 100 subscriber. 200 lah. 200 Biar subscribers. seramanya 200 subscribers kami akan membuat Film atau POV gitu. Film lah film lah kayak kisah. di sini. Durasinya 35 kalau enggak 25. Oh, enak banget Anda bilang 35. 25 Kameramen capek nih. durasinya. Wih, panas coy. Kayak ini kalau mau dekat puasa. Editor lebih capek. Nanti banyak cut-cutnya. Apalagi ini nih anak ini nih sering susah belibet-libet. Oke. Aku yang namanya sungai. Neo ada airnya kayak Makanya gitu. kita ke sungai tadi aku bilang Sungai main-main mana? air. Airnya tuh kayak gitu loh. Tengoklah airnya tuh. Bawah jembatan panas walaupun airnya agak jernih. Air kuning. Bukan kuning kayak kecoklat-coklatan. Ini gara-gara tanah longsor itu dak sih? Tuh. Waktu kemarau kemarin tuh lintah Enak JJS sapi panas juga. sama aja. Tapi iya sih enak JS. Cuman ini gak salah. Nanti lah selesai kita berhenti pasti panas. Heeh. Oke, rasa Kayak aneh. tadinya dingin. Mana panas lagi. Benci aku nak bilang. Lalu kalau belum puasa. Ini tuh tanda-tanda udah berpuasa guys. Panas minta ampun. Apalagi ini iklan Marjan udah tampil ya. Jangan nih. Apa nah? Ini kita buah apa sih yang ada di sini? Boy ini. Apa? Boy. Buah. Kau mau mati ya? Kau mau mati makan itu? Kan kita kan mau makan. Tak ada ini. Kau mau mati makan itu? Tahu nggak sih bunga dari daun ini? Daun ini kan ada bunganya ya. Nah itu tuh bisa diminum sari-sari. Itu kedondong, siapa yang punya kedondong sini? Siapa ya? Kak Nadia. Nanti ada buah pula situ. Mako rambutan be tadi. Cari. Nggak ada lagi. Apisa. Makin jauh. Atau tidak kita main rumah Kak Nadia main gitar. Itu tidur Kau tahu lah kan manusia tuh 24 jam tidur kalau. panas. Itu mau apa ya, kayak kita buat jus. Bukan jus deh. Kayak buat es teh atau buat ini teh lemon. Aku pengen minum. Dulu aku pengen minum. Sekiranya puasa kayak gini lah nanti ya panasnya kayak gini mati lampu. Mati lampu ada sinyal, ada paket. Tidur lah tuh kerjaannya. Ngapa? Tak jadi ngambil jambunya. Orang lagi ngiler jambu. Kayak aku pengen makan jambu air. Tapi enggak ada. Jambu mana lah yang ada sini? Itu kalau di sana kemana? Ada sih. Belimbing tapi tidak ada juga. Merujak tidak bisa juga. Meruja apa? Tidak ada mangga. Kau nak ngerujak? Tidak ada nanas. Daun. Tidak ada ini. Nggak ada beli-beli. Habisin duit Buat be. es. Alah es aku tuh. Iyalah, ya kan? Tabo. Tidak. Tidak, Buat kita es tidak ada teh. rencana kakek SD. Dia malah ngingatnya jadi iyalah. Ya iyalah. Buat es teh. Iya nanti juga sampai rumah aku kalian nengok es teh jus tuh. Pakai punya kau aja lah Nas. Pakai batu es. Ya, tidak mau rugi guys ya. Kulkas aku kuhancurin nanti untuk lempar kalian. Makanya ada Ya yang Allah. Apa tuh? tidak ada udah. Aduh. Diam Sakinah. Biar ada seru-seru dikit biar nanti itu kencing malamnya. Dan ini kan kalau takut satu hari ini langsung kencing dia malamnya. Oke lah guys, kayaknya. Udah ada baru 8 menit. Jadi kita mau ngapain ini? Kayaknya ini nggak bakal dipost. Ini kita minum nih. Alah. Jangan kita buat minum yuk. Kita buat apa es teh.
panas lah sumpah. Ayolah, buat rumah aja. Iya. Mari kita buat es teh. Tak mau. Ini jam berapa nih? Apa sih anjir? Baliklah yuk. Ayolah, anak jiran ya. Closing. Ayo, terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.